Deithor Government Model College pen Lametpo Rongbong Terang akai lapen asai aputhak National Seminar kapadoji aphan arni kehot. KCS Hamren Zonal Committee pen ZKYF kapachunji aphan tirikam amei keseng. Diphu Government College along Fresher Social Meet kapadopon. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame pini Karbi Prime Time abirta along pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Bokajan Sub Division keparlo Deithor Government Model College pen Lametpo Rongbong Terang akai lapen asai aputhak National Seminar kepiji aphan ajo arni phapon tanglo. Karbi Lammet Amei kaparjap akongchunbang Bharat Sorkar pen Padma Shri anong-e kelong alametpo Diphu Govt College a Principal barim Rongbong Terang akai lapen asai aputhak Deithor Government Model College pen National Seminar kebiji aphan Phre niphai 14 lapen Phre niphai 15 arni kapadoji aphan chesek chedang pon tanglo. Model College a Principal Doctor Deepak Kumar Bora pen National Seminar kapachunji aphuthak nangkethan ateng ke laso a-seminar kapachunji aphan ingtangkring tirikam amei sengpon etlo. Seminar kebi nangkok alam ke Lametpo Rongbong Terang asai lapen akai aphuthak somindar adang kapachethangji aphan. Deithor along kapadoji laso a-seminar kapachunji aphan Paipai 31 arni Toklang Saikam EM Richard Tokbi aphan ta chetongdamsi kachingvai patep damlo. EM Tokbi along kachingvai dam ahut Lametpo Pari Rongpi, Deben Kakoti, Doctor Monalisa Rongpipi, Gita Bora, Doctor Brahmananda Bora atum chetongdun. KCS Hamren Havar Amei pen patirpi ponsi nangkeleji Phre niphai 2 pen niphai 4 an Hamren Habe Dengja pathuak lam along ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival mate Havar Karbi Riso-Nimso Rong Aje alirachang pen katalon ponji aphan Paipai niphai 30 arni tirikam amei sengpon tanglo. KCS Hamren Havar Amei ameiphu Mohon Sing Terang pen mei chipaipu ponsi mei along MLA Rupsing Teron, MAC Headsing Rongphar pen danglok Hamren arongsopi jutang jubat kachinghon arat atum mei along chetongdun. Penang an chingki chingvaidet aphi tirikam amei sengponsi arpu chipipon. Meiphu Rupsing Teron MLA, dun meiphu Joysing Engti, chunbang Joysing Kro, rap chunbang Arson Ronghang, saihem chunbang Ramson Bey, dihin rimbang Chhatra Patar, Finance Sub Committee Convener Mangal Sing Timung EM, Co-Convener Headsing Rongphar MAC, Construction Committee Convener Lahor Sing Kro, Fooding Sub Committee Convener Longkendra Hanse, Light and Sound Convener Humson Ronghang, Gate Sub Committee Convener Sar Ik Ronghang, Decoration Sub Committee Convener Mary Teronpi, Accommodation Sub Committee Convener Richardson Hanse, Water Supply Sub Committee Convener Bipul Kathar, Publicity Sub Committee Convener Hundor Sing Kro, Co-Convener Hingchong Teron, Volunteer Sub Committee Convener Timothy Rongpi lapen Transportation Sub Committee Convener Ranjit Teron. Je dak Hamren aro along abang ta katalon ponji mo tarik 2, tarik 3, tarik 4. Ason isi piti lo kedim adim abangke Habe Dengja Sport Complex along lo. Asi pitu bang pu laso choklim mesen pen kechun ponji si pini tirikam amei senglo. Neliphan si president arpu nangpilo lapen neli along keklem chari diji atum, klem rapetji atum ta dak dolo, lasi kadokave cherap rapet pen ning thelo non kevangji. Tarik ingdeng 30 laso Havar Karbi Riso-Nimso Rong Aje mesen pen Hamren aro along ta chunpo pusi ning theponlo. Apa cholo. Kedoji ni kan? Kedoji abangke tarik 2 reception lo, tarik 3 chepatepo, tarik 4 abangke kapejutlo. Lalo. Kaprek ningje lo. Kethe kedamtang ningkan 92 aningkan Dengirso aklam along, mane Karbi Jutang Jubat along klam mate ladak achotai panchong ponlo. Seta laso pen pini arni an ningkan 30 dolo. Seta pini laso Dengirso aklam alongle apharman abangke pini arni atum klem pon sela ta lahelo pini amei Hamren la non kevangji ingdeng 30 Havar Karbi Riso-Nimso Rong Aje tirikam amei keseng along itum kachinghon nei, ning kachethe nei, Sar Rupsing Teron pen chechak ponlo. Dengriso aklam along alongle apharman hadak premium chiri pharo isi apharman suri ingkoi ra pho pinangji si alangli anse Karbi akhei jutang jubat apindeng asumpot alun atomo kapechan ponji aphan isa adim isa along klam nangji pulo, lasi alangli ahin pensi nonke la Dengriso aklam alongle apharman chiri pharo isi premium abangke itum asar Rupsing Teron pensi pipon pu pusi mane alang chechaklo, lasi ning thelo si alangliphan son kachechak der pusi neli nangtum alangliphan chorolo. Alangli kevangji an aningkan tame kekhi kedam kerok keran keklem kedam setame alangliphan rat atum voraju vorali mane ahirjume ason athaksi abe pidun toi asai pidun toi nang, lasi alangli kekhi kedam kerok keran ta khime rakme ranme aphansi arnam ahirjume hangpisi alangliphan keklem kedam along ta tekuk temang de aphansi neli alangliphan ahirjume hangpilo. Si alangli laso chiri pharo isi aphan premium kipidet alangli chechedak ke Karbi akhei aphan mane aning kachethe Karbi akhei ajutang jubat apindeng sumpot kachepate along chok, along klam along kapapithirthi aphansi alangli mane matha ponlo si alangliphan neli alangliphan choro ponlo itum havar amei ahin pen. Diphu Government College along 2022 lapen 23 aningkan apharman akimi a-students atum aphan fresher social meet kapaman pon abirta nangle. HOD Political Science Department Bernard Rongphar pen kachepahemphu pon fresher social meet along alohi aman pen Education EM Richard Tokbi, MAC Johnny Timung, nominated MAC Phenphega Rengma lapen Diphu Government College thanbang atum chetongdun. Often confused in choosing a career. There is one instance of such where I have found that a student pursuing in art stream is saying his aim in life is to become a doctor. So dear friend, don't be like that person. You need to choose your career wisely. When you are in arts, you have the diversity of choosing your career path, but studying in science stream also doesn't limit your scope. Apart from becoming doctor, engineer, or scientist, you can also become an administrator by appearing in UPSC, APSC, or other competitive examinations. So, my dear friends, you need to push yourself beyond the limit to establish yourself as a successful person. Let you be unique from others there. Should be always be the zeal of competition. And such mindset will give you the edge over others. কি ক'ব, আপোনাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ হ'ব বিচাৰিছে বা কোনোবাতো ACS officer হ'ব বিচাৰিছে, চিভিল চাৰ্ভিচত কাম কৰিব, এনেকুৱা মই এবাৰ শুনি পোৱা নাই। যি কি নহওক, ইয়াত মই যিমান মই মুখটো চেহেৰাত মই দেখা পাইছো, ভাল লাগিছে। মই চবৰে aim in life বেলেগ বেলেগ হয়, থাকে আৰু আমি ছ'চাইটিৰ কাৰণে কাম কৰিবৰ কাৰণে ওলাই আহিছো। আমি, আমাৰ যিটো আমাৰ, আমি হৈছে বৰ্তমান জেনেৰেশ্যনৰ যিটো ষ্টুডেণ্টকেইটা হৈছে আমাৰ ফিউচাৰ জেনেৰেশ্যন, আমাৰ হিউমেন ৰিচ'ৰ্চ হয়। সেইকাৰণে যিখিনি আমি এইখিনি যিমান মই লগ পাইছো, Non malomso apor aphan Dihin Amo apharman birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan isi birta keme, neli men Longson Ingjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang ke lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Ingjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abang ke number one abang ke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen, hala driver pusitame, Just tame dak RC number abang chetekang nangpo lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hen tame dak amen chetekang nangpo lapen te pharo isi ok an tame chopon longpo. Lapen at kechopon longji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok, pha ok hek, vo ok, pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labang ke dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang ke dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nanglitum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin mo phit puthot birta along vangthu-iklo. Khidat lapen kethek kere abor hangdun pen Karbi Anglong along ta Ganesh Chaturthi talondun. Paipai 31 arni Karbi Anglong along ta khidat lapen kethek kere abor kelongji aphan Diphu rongsopi pen chenglok Sri Sri Ganesh Mandir along Ganesh Arnam aphan ardomsi hirjume abor hangdun. KASA pathu aklam along Paipai niphai 29 arni arni kangsam apor Assam Youth Olympic along pen Karbi Anglong aphan nongme kevan amedalist atum aphan karchopon abirta nangle. National Sports Day arni along pachetongdunsi arni kangsam apor KASA pathu aklam along Assam Youth Olympic along pen Karbi Anglong aphan nongme kevan amedalist atum aphan karcho padopon. Labangso karcho amei along KASA kongchunbang Doctor Pankaj Teron, National Gold Medalist Doctor J Teronpi, Mount Everester Khorsing Terang, Football Secretary Horen Engti, International Athletics Players Rajen Rongpi lapen Diphu Athletics Academy pathu atum chetongdun rinti. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.